Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat petang. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Yang saya hormati Timbalan Pengarah Akademik Puan Musarrafah, Pengerusi Merangkap Ketua Program CPE ILKKM Sungai Buloh Encik Zulfadli, selaku program merangkap ketua program SPA, ketua-ketua program, ketua-ketua unit serta semua para pengajar, para pecinta majlis ilmu sekalian. Selamat datang ke program CPE pada kali ini, anjuran program CPE ILKKM Sungai Buloh. Saya kenalkan dulu diri saya Encik Halimi bin Muhammad Rusli, merangkap sebagai moderator pada hari ini. Alhamdulillah, pada petang ini kita akan bersama-sama dengan seorang lagi penceramah yang tidak asing lagi di ILKKM Sungai Buloh, iaitu Encik Hermizan bin Hali Hanafiah. Beliau akan menyampaikan sebuah tajuk syarahan yang bertajuk 30 Hari Cabaran Ramadan. Kepada semua penonton-penonton ataupun peserta-peserta CPE pada petang ini, saya mohon untuk tidak mengganggu perjalanan program kita pada petang ini dan meletakkan mikrofon anda dalam mod senyap dan juga tidak menggunakan share screen. Borang kehadiran kita akan edarkan 15 minit sebelum tamat program. Program ini akan dirakam dan kita akan letakkan di YouTube channel CPE ILKKM Sungai Buloh. Jadi, tanpa membuang masa lagi, dengan segala hormatnya saya mempersilakan penceramah kita pada petang ini, Sir Hamizan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Tes. Dengan suara saya? Okay. Alright.
Uh, saya start semula ya. Okay, bila kita bercakap mengenai cabaran Ramadan kan, yang mana dari aspek kesihatan, saya selalu bercakap berkaitan dengan senario obesity di Malaysia. Okay, senario obesity di Malaysia di mana ada kaitan actually kan Ramadan dan juga obesity ni, because inilah hikmah Ramadan sebenarnya. Okay, inilah hikmah dalam bulan Ramadan ini, yang mana kalau kita lihat statistik obesity di Malaysia adalah sangat-sangat membimbangkan lah, right? Dan semua orang sangat-sangat maklum dengan masalah-masalah yang macam ini, di mana 2019 mencatatkan separuh daripada rakyat Malaysia yang dewasa mengalami masalah berat badan. Okay, sama ada masalah berlebihan berat badan ataupun masalah obesity. Okay, dan juga kenapa ini berlaku? Kita tak nafikan dua faktor yang utama, iaitu faktor makanan dan juga faktor kurangnya aktiviti fizikal. Okay? Dan benda ini kita tak boleh deny dan semua orang tahu. Okay? Dan kalau kita tanya diri sendiri pun kita tahu masalah ini adalah masalah wujudnya dari diri sendiri sebenarnya. Okay? Dan kita punya former minister, okay? Dr. Adham Baba juga mengatakan pada tahun 2019 diam tak diam lebih kurang 4 juta rakyat Malaysia mengalami masalah diabetes. Okay? So ini sangat-sangat membimbangkan. Obesity, diabetes memang tak boleh lari lah. Okay? That's why kalau for those yang ada obesity, right, chances untuk mendapat diabetes adalah sangat-sangat tinggi. That's why kita sangat-sangat worry berkaitan dengan you punya lifestyle, berkaitan dengan you punya berat badan. Especially saya sangat risau berkaitan dengan bila adanya masalah-masalah macam ini. Okay? So saya encourage, saya try untuk spread awareness berkaitan dengan kesihatan, okay? Especially dalam bulan Ramadan ni. Okay. So dan juga ini adalah gambar yang saya akan tunjuk setiap kali saya beri talk berkaitan dengan kesihatan, yang mana kita merupakan champion dari segi obesity di rantau Asia Tenggara. Kita sangat-sangat champion actually, kan? Dan di rantau Asia Pasifik kita nombor 3. So kita boleh katakan kita antara yang terbaik dari segi obesity di dunia lah. Okay. Alright, dan ini statistik yang paling baru saya dapat, which is tahun 2020, yang mana ini merupakan cause of death, kematian, faktor kematian di Malaysia, yang mana faktor kematian di Malaysia paling banyak adalah disebabkan oleh ischemic heart diseases. Okay, yang mana penyakit-penyakit ini seperti mana yang kita tahu adalah semua ini adalah acquired diseases, yang mana penyakit ini dapat daripada lifestyle kita sendiri, okay? Daripada segi kita tak aktif, pemakanan kita and so on, kan? Dan juga berkaitan dengan cerebrovascular disease, okay? Stroke, okay? Semua ni adalah disebabkan oleh lifestyle kita sendiri lah. So that's why saya fikir prevention is better than cure. That's why ini adalah satu preventive punya measurement ataupun tools yang mana before sakit better kita prevent dulu lah. Okay, so that's why awareness yang berkaitan dengan masalah-masalah ni kita perlu tingkatkan lah. Alright. Dan juga kalau kita lihat faktor umur, right? Faktor umur di mana golongan umur yang paling banyak mendapat ischemic heart disease ni adalah seawal umur 40 tahun. Okay, just saya kata dulu trend masalah-masalah berkaitan dengan cerebrovascular disease, stroke, whatever, kan, dia biasanya umur 50-60 tahun ke atas, right? Tetapi sekarang trend adalah di mana seawal umur 30-an ataupun ujung 30-an dah ada masalah-masalah macam ni. Okay? Dan kita tak perlu kita baca berita, even surrounding area kawan-kawan kita pun kita nampak ada banyak masalah-masalah yang macam ni. So kita perlu take note hal-hal macam ni lah. Okay? So tanya diri you dekat mana sekarang ni? Right, okay? You dekat mana? Okay? That's why based on this chart, okay, dan kita boleh figure out kita ni duduk dekat mana actually, right? Because everything is berkaitan dengan kita punya fat percentage dalam badan kita lah, because fat percentage menggambarkan you ni sihat ke tak sihat. Okay? So you tanya diri you dekat level yang macam mana. Okay? Okay? Kalau you dapat, you dalam level yang sangat-sangat bagus, kan, which is dalam fat percentage yang sangat-sangat minimum, I think itu adalah satu achievement yang baik lah untuk you punya kesihatan. Okay? So that's why benda-benda macam ni kita perlu lihat dan kita perlu aware. Okay? Yang mana bila kita bercakap mengenai fat percentage, right, I think banyak calculator, online calculator dekat website yang menunjukkan berapa average ataupun
approximately kita punya fat percentage dalam badan kita, right? So saya ambil satu contoh di mana you boleh buka website nanti, right? Di mana you boleh buka calculator.net ni dan you boleh measure you punya fat percentage berapa. Okay, yang ini saya punya contoh, saya masukkan umur kita, berat badan kita punya tinggi dalam sentimeter, you punya neck, ukur lilit you punya neck dan juga ukur lilit you punya waist you dalam sentimeter, dan dia boleh roughly approximate berapa banyak you punya fat percentage dalam badan you lah. So macam saya try to calculate tadi, lebih kurang 12.4% saya punya fat percentage. Bagus ke tak bagus? That's why you kena tahu chart ni. Right. Macam saya umur 36 tahun hingga 45 years, macam ni umur saya 38 tahun, di mana ideal saya punya fat percentage adalah 14 to 22% sahaja. Okay? 14 to 22% sahaja, right? Okay? It's less than that, it's very very good. So you are the athletic punya body lah. Tetapi average still okay lagi lah. Okay? That's why kalau kita tengok fat percentage kita, kalau lelaki umur 36 to 45 having 23 to 27% fat percentage still okay lagi. Tapi kalau above average ataupun more than that, it's considered overweight lah ataupun obese. Okay? So that's why benda-benda kita lihat lah. Okay? So after this, okay, you buka calculator.net ni dan everyone boleh check berapa you all punya body fat percentage you. Okay? So saya sarankan buat terus benda ni, okay? So you bertahu approximate berapa you punya fat you dalam badan you. Okay? Right, and why this kind of problem kita dapat actually can, especially among Malaysian populations, okay? Okay, yang menyebabkan kenapa you ada masalah overweight ataupun ada masalah obesity. Absolutely, benda sama saya terangkan banyak kali adalah di mana we are what we eat lah, actually kan, because of everything kita punya makanan adalah basically is full of calories actually kan, even though makanan tu sedikit tetapi full of calories. So that's a problem actually, okay? Dan ini yang kita sentiasa makan hari-hari actually, okay? Okay, daripada nasi lemak yang mengandungi 600 kilocalories, right? Sampai ke curry puff, one curry puff approximately lebih kurang 235 kilocalories, right? Even the teh tarik pun, okay, one glass teh tarik pun, so approximately 233 kilocalories, right? So again, we are what we eat actually, okay? So ini kita punya problem adalah sepanjang 11 bulan before Ramadan, dan ini yang kita selalu praktis di pemakanan. Okay, so again, okay, so ini penyumbang utama kenapa kita ada masalah overweight atau obesity. Okay, yang kedua adalah because of kita punya drastic diet imbalance lah, because of, as you know, right, okay, usually kan sedentary punya people, kalau lelaki lebih kurang 200 to 600 kilocalories, whereas untuk woman lebih kurang 1,600 atau 2,000 kilocalories, right? Dan kalau kita lihat diet untuk orang Malaysia, right, apa yang you makan? Ini yang you makan actually, right? Okay? Daripada breakfast sampai ke supper kan, you spend lebih kurang 3,000 kilocalorie per day. Okay? So which is you ada extra calorie a lot actually, right? Okay? Especially for women, you ada approximately 200 kilocalorie sahaja. Tetapi okay, usually kita ambil lebih kurang 3,000 calorie per day, dan ini menyebabkan kenapa you akan cakap dengan diri you, kenapa saya gemuk, kenapa saya obese. These are the thing yang you kena fikir. These are the thing that you kena fikir, right? Dan somehow you kena fikir adalah di mana makin you berumur, you punya metabolism rate you makin lama makin slow, right? Okay? So in order to burn all this calorie, right, tak cukup. Sangat-sangat tak cukup, right? Okay? Because keperluan kalori you hanya ini sahaja untuk satu hari. Untuk orang yang tidak aktif, orang yang biasa. Okay? So that's why kita perlu fikirkan apa yang you makan. That's why again 11 bulan before Ramadan, ini yang you makan. That's why bila masuk ke bulan Ramadan, kita perlu fikirkan hal-hal macam ni. Right? Dan yang ketiga adalah because of inadequate amount of physical activities. Pun sama jugalah. Ini kita tak perlu nafikan lah. Okay? Again, tanya diri you, tanya diri kita semua, setiap petang apa yang you buat. Okay? Okay? Nak tak nak, right? Nak tak nak sekarang ni, right? Okay? Setiap orang kena aktif lah. Not to say aktif, okay, saya buat kerja rumah, saya buat benda ni. No. You kena ada actual punya physical activities yang you kena buat. Okay? Running, walking, cycling, right? You pergi main bola, you pergi gym, whatsoever, you pergi Zumba, yoga, whatever. Yang betul-betul actual exercise you kena buat. Okay? Actual exercise yang you kena buat. So, tak dinafikan, ini adalah faktor penyumbang. Kenapa kita ada masalah berat badan? Because kita something like kita boleh katakan, especially Ramadan, kita jadi macam seorang yang sangat hibernate. Tak nak buat apa-apa. Tak save energy.
Okay, tak nak aktif, right? Even 11 bulan before Ramadan pun kita macam tu, right? Okay, so that's why these are the right moment untuk kita ubah everything. Okay, makanan dan juga lack of physical activities. So kita kena fikirkan hal-hal macam ni. Right, okay? And that's why after 11 month kita punya ada masalah benda-benda macam ni, right? Okay? Berat badan whatsoever, right? Dan bila masuk ke bulan Ramadan, dan ini saya boleh katakan inilah fasa di mana kita boleh betulkan everything actually. Kita nak melatih diri kita bukan dari segi spiritual sahaja, right? Tapi dari segi you punya body dan juga you punya health, you. Kita boleh fikirkan begini. Because 30 hari kita boleh train diri. 30 hari, bila kita pandai betulkan everything, kesihatan kita, makanan kita, right? 30 hari ni yang menyebabkan kenapa kita after masuk bulan Syawal and so on, kita jadikan dia sebagai something like habit. Right? Okay. Jaga makan masa bulan Ramadan, kurang makan masa bulan Ramadan, after Ramadan, dan itu yang kita akan teruskan lah. That's why itu hikmah Ramadan sebenarnya. Okay? Dari segi spiritual dan juga kita punya dari segi kita punya kesihatan. Right? So, bila cakap mengenai Ramadan, saya suka cakap benda ni. Because sekarang ni trend, not trend lah actually. Saya rasa sekarang ni adalah satu filosofi ataupun satu cara untuk kurangkan berat badan dengan cepat adalah dengan fasting actually. That's why sekarang trend adalah di mana satu tools yang sangat berkesan untuk kurangkan berat badan adalah kita panggil sebagai IF, intermittent fasting actually. Tetapi intermittent fasting sebenarnya dah lama di-practice, especially dalam Islam, right? Di mana kita ada Ramadan fasting actually. Ramadan fasting sebenarnya memang follow intermittent fasting actually. Di mana kita akan berpuasa dalam satu jangka masa yang panjang. Contohnya, kalau kita tengok intermittent fasting, kita banyak gunakan trend ini. Di mana kita punya fasting window kita adalah lebih kurang 16 hours. Okay? Dan kita punya feeding window kita adalah lebih kurang 8 jam. Maknanya kita berpuasa 16 jam dan kita akan makan dalam masa 8 jam. Right? Dalam masa 8 jam. Yang mana kalau kita ikut konsep intermittent fasting, kita berpuasa dan kita akan makan apa sahaja dalam masa 8 jam. Itulah IF. Ramadan fasting dan intermittent fasting adalah sama actually. Dan ini kita praktis. Dan tetapi intermittent fasting ada yang ubah kepada 18 jam ke 16 puasa. 18 jam puasa, 6 jam makan, right? Dan ada yang sangat-sangat drastik dia buat 24 hours. Dia fasting dan 24 hours dia makan. Ada juga macam tu, okay? So depends, okay? Tapi usually most of the people they follow 16 and 8 hours lah. 16 hours untuk fasting dan 8 hours untuk makan. Dan absolutely intermittent fasting ataupun Ramadan fasting memang akan berikan lost weight untuk kita. Okay? Mesti kan ada. Right, okay? Okay. Dan juga, right, dan ini adalah proven di mana kalau intermittent fasting ni kita combinekan sekali dengan exercise, bukan high intensity tetapi low intensity exercise, okay? Okay? Dan saya tahu exercise ni adalah benda-benda yang sangat-sangat kita sukar untuk lakukan, tetapi nak tak nak kita kena buat actually. Okay? Kena mulakan sekarang, okay? Tak perlu lama, right? So, which is effect daripada intermittent fasting dan juga exercise yang menyebabkan kenapa you boleh lose weight dengan sangat-sangat banyak. I tell you, sangat-sangat banyak, right? So, ini contoh paper, right? Saya ambil satu contoh paper yang menerangkan mengenai apa efek Islamic fasting ataupun Ramadan fasting dengan weight loss. Absolutely, right, okay? The result will be significant weight loss lah, di mana mesti kena ada penurunan berat badan kita, right? Up to 1.24 kilogram sepanjang Ramadan ni, okay? Tetapi usually, right, after Ramadan, usually during Ramadan kita boleh kurangkan berat badan, tetapi based on this paper, kebanyakannya gradually everything back to normal. Okay, everything akan become reverse after Ramadan. Okay, after Ramadan, basically you akan back to normal because of, again, you hanya kurangkan berat badan semasa berpuasa because of you punya awareness masa Ramadan sahaja. Tetapi after Ramadan, benda tu akan hilang. Dan ini saya kata dengan tadi, 30 hari Ramadan ni nak mendidik kita supaya benda ini menjadi something like habit, okay? Menjadi satu habit untuk diri kita lah. So, dan juga kita perlu ada consistent lifestyle modification lah, which is exercise, kena kurangkan kalori, right? Yang mana apa yang kita buat masa Ramadan, dan itu perlu diteruskan semasa bulan-bulan yang seterusnya lah. Mungkin dia tak ada ni kot. Dia selalu guna earphone ni. Dia tak ada mikrofon kat sini. Yes, this one. Okay, alright, saya teruskan. Alright, ini satu contoh berkaitan dengan intermittent fasting dan juga human metabolic
help actually, right? Okay, because of again bagi sama juga lah, right? Among 35 studies yang dijalankan, right, 62% menunjukkan. Dia tak ada mikrofon. Hello. Boleh tolong tutup mic? Cuba you slot in dulu. Okay, alright, okay. Okay. So ulang semula, ini adalah satu contoh study, right? 35 studies yang menjalankan mengenai apa efek intermittent fasting actually, okay? So based on this study, right, 62% study menunjukkan memang absolutely ada significant in term of kita punya loss weight lah, right? Okay. So tak boleh nak nafikan efek intermittent fasting ataupun Ramadan fasting adalah sangat-sangat berkesan untuk turunkan berat badan kita. Okay. Okay, dan sikit saya nak terangkan kenapa IF ataupun Ramadan fasting ni boleh turunkan berat badan kita dengan cepat actually, okay. Nombor satu, because of metabolic effect lah, di mana, dan ini sangat-sangat penting kan. Ini adalah sangat-sangat penting di mana bila kita puasa, kita punya insulin level dalam darah kita menjadi sangat-sangat rendah. Dan because kita tahu insulin ni adalah penyebab utama kenapa kita boleh menjadi obese ataupun overweight, insulin. Okay? That's why bila kita berpuasa dengan sangat-sangat panjang, right, this insulin dalam darah kita akan menjadi sangat-sangat rendah. Okay? Akan menjadi sangat-sangat rendah. Okay? So that's why berpuasa dapat kurangkan insulin. At the same time, berpuasa juga dapat menambahkan lagi kita punya stress hormon dalam darah kita. Contohnya adalah noradrenaline ataupun norepinephrine. Ini penting untuk kita punya fat burning actually. Okay? Because as you know, dalam keadaan kita fasting, kita perlukan glukos dengan banyak. That's why this hormon penting untuk meningkatkan glukos dalam darah kita lah dengan cara apa pun. Okay? So indirectly kita boleh katakan this hormon penting untuk meningkatkan metabolism kita dalam darah. That's why ketika kita berpuasa, metabolism kita meningkat. Dan this metabolism penting untuk fat burning punya mekanisme lah. Yang ketiga adalah growth hormone. Ini satu lagi hormon yang penting untuk meningkatkan lagi kita punya metabolism. Dan juga absolutely ini penting untuk lipolysis lah, untuk pemecahan lemak kita. So we need this hormone dan juga pengurangan insulin dalam darah kita in order untuk kurangkan berat badan. Okay, yang kedua is, walaupun kita berpuasa, ada some people berfikir, oh berpuasa mesti akan kurangkan berat badan. Tidak. Okay, tidak. Okay. Ada certain keadaan di mana you all tidak boleh kurangkan berat badan jika berlakunya you punya kalori you tidak defisit. Maknanya kalori yang you makan during buka puasa ataupun during bersahur melebihi you punya keperluan kalori satu hari pun tak akan jadi apa-apa sebenarnya. Okay. That's why bila you berpuasa, saya sarankan sebaik yang mungkin adalah di mana bila you berpuasa ataupun you bersahur, right, tolong tengok sedikit apa yang you makan actually, okay. Okay, please saya kata tolong tengok apa yang you makan. Especially jangan ambil benda-benda yang manis, contohnya especially minuman manis. Sweet drink kalau boleh zero, jangan ambil langsung. Kalau you nak nampak efek tersebut lah. Okay, kalau you nak nampak efek tersebut, jangan ambil minuman yang manis. Langsung, zero. Okay, okay. That's why you kena adjust your diet you. Okay, just saya kata dengan you tadi, berpuasa termasuklah you adjust your diet ataupun you strictkan sikit you punya diet, menyebabkan you punya efek loss weight tu akan menjadi sangat-sangat tinggi. Okay? Okay? Dan juga kalau boleh, okay, karbo kalau boleh jangan ambil sangat banyak. Okay? You try to cut you punya karbo you half actually. Okay? Dan itu semua adalah sugar. Try you cut. Okay? I tell you, after 30 hari you berpuasa, you akan nampak efek yang sangat-sangat berkesan untuk badan you. Okay? So these are kita punya enemy kita, right? Okay? You kena eat less carbo at the same time. Simple sugar, you kena avoid langsung. Simple sugar, jangan ambil langsung. Okay? Right? That's why it's very, very important for you, okay? Untuk ubah. Because ini saya kata dengan you, 30 hari cabaran Ramadan. Cuba you ubah benda ni. Okay? Tak rugi pun sebenarnya. Okay? Dan you buat bukan untuk orang lain, untuk diri sendiri sebenarnya. Okay? Ataupun some of you nakkan gunakan diet-diet yang special, contohnya Atkins diet. Tak ada masalah. Okay? Because Atkins diet adalah berkaitan dengan you kurangkan karbo actually kan. You kurangkan karbo, you ambil lebih makanan yang berkaitan dengan fat ataupun berkaitan dengan protein. Tak ada masalah. Boleh juga. The thing is, you kena kurangkan karbo dalam makanan you, okay? Okay, sama ada karbo ataupun simple sugar, you kena avoid lah. Karbo, tak boleh kata, kita kata kena cut semua, tak boleh. Half of the karbo lah, you kena buang lah. Kalau you makan nasi, satu pinggan, try buat cut. You cut into half. So, it is very, very good for you lah. Right? Ataupun some of you maybe pernah dengar perkataan keto diet kan? Keto diet kan? Ini semua extreme diet juga lah kita boleh amalkan, tetapi saya tak sarankan sangat. Because keto diet ni adalah berkaitan dengan diet yang mana you ambil
karbo yang sangat minimum, tetapi you banyak ambil fat, makanan-makanan yang fat actually. Okay, because why? Because of kita diet ni nak melatih diri kita untuk try untuk digest, gunakan fat sebagai kita punya energy kita. Okay, so agak ekstrim tetapi boleh diamalkan actually. Okay, dan last kali adalah I think this paleo diet, I think is very good juga. Paleo diet, di mana paleo diet adalah di mana diet yang mana you makan benda-benda yang natural actually. Okay, still good because of you takkan ambil benda-benda yang berkaitan dengan processing food, okay? Burger, cereal you takkan makan, right? Okay, so you akan makan benda-benda yang natural, right? Daging, ikan, okay, sayur. Dan inilah kita panggil sebagai paleo diet. Tapi semua ni adalah diet yang sangat-sangat bagus lah untuk di mana how kita boleh achieve calorie deficit. Okay, how kita boleh achieve calorie deficit because aim kita nak deficit, right? Okay, you puasa lah panjang mana pun, right? Tetapi bila you makan, you punya kalori you meningkat, right? Melebihi you punya kalori satu hari pun tak guna juga sebenarnya, right? Okay, so you tak akan dapat apa-apa efek sebenarnya, right? You just berlapar saja satu hari, right? Dan juga bila you dah boleh control you punya diet you, apa kata, right? Cuba try sedikit lakukan exercise yang sedikit, yang mudah. Okay, bukan saya suruh you berlari jauh-jauh, tak perlu, right? Yang mudah-mudah saja, yang mana you boleh buat dekat rumah, right? Yang mana sebelum you buka puasa, cuba you buat dalam 15 minit ke 20 minutes benda yang sangat simple, right? Because kita faham, bila kita exercise, kita rasa penat. Betul, saya tak nafikan itu memang sangat-sangat penat. Okay? Dan that's why exercise yang saya sarankan pun adalah bukan exercise yang meningkatkan heart rate you yang sangat-sangat tinggi, tak. Kita bukan nak lakukan exercise yang medium ataupun high intensity exercise. Because all this exercise boleh menyebabkan you punya heart rate meningkat dan you akan start untuk sweating berpeluh. Dan kita tak nak macam tu. Kita memang tak nak avoid benda-benda macam tu. Tetapi kita akan buat exercise yang menyebabkan heart rate kita tak tinggi sangat dan kita boleh control kita punya heart rate kita. Antaranya kita boleh buat exercise yang berkaitan dengan weight training pun boleh, tak masalah. Okay? Dan the good things about IF ataupun Ramadan fasting adalah di mana bila you lakukan puasa 3 hingga 24 minggu, okay, IF ataupun Ramadan fasting, di mana usually orang akan hilang 0.25 kilos to 0.75 kilo per week, right? Ini average, right? Di mana absolutely bila you control everything, you akan achieve ini satu minggu. Okay, that's why approximately 1 bulan you boleh achieve hilang berat badan you, okay, dalam keadaan 2 hingga 3 kilo, right? Okay. Tapi kalau you strictkan lagi you punya diet, termasuk you buat exercise lagi, right? Absolutely you punya effect you akan menjadi sangat-sangat bagus lah, right? Dan juga bila kita measure you punya waist circumference, right, you boleh reduce 4 to 7% from you punya waist circumference, which is very good because waist circumference menggambarkan berapa banyak you punya belly fat you hilang actually. Dan ini sangat-sangat penting actually. Okay? Alright, next. Can we work out during Ramadan? Can we work out during Ramadan ataupun fasting? Absolutely you can actually. Okay? Dan ini saya terangkan banyak kali. Even though saya pun setiap Ramadan saya kata Ramadan adalah fasa di mana kita perlu teruskan exercise, di mana fasa di mana kita boleh burn kita punya fat sebanyak yang mungkin actually. Okay? Because sebelah bulan kita tak boleh kontrol makan, tetapi bila masuk Ramadan you boleh kontrol you punya makan, plus bila you exercise you punya effect you akan jadi double actually. Okay? That's why saya encourage you, right, untuk buat. Okay? Dan ini tips untuk for those yang nak lakukan exercise during Ramadan. Saya tahu ini sangat-sangat susah, tetapi kalau ada masa, fikirkan you boleh buat dekat rumah ataupun dekat mana-mana. Okay? Atau before you balik kerja, buat something. Okay? Exercise dekat office ni, okay? Berjalan ke anything. As long you boleh buat satu exercise yang light intensity dan berkesan dan boleh burn kalori. Alright? So number 1, 10 tips, okay, untuk how you want to perform exercise during Ramadan. Number 1, you need to understand your goal dan juga you mesti kena be realistic lah. Di mana bila kita exercise during Ramadan ni, kita bukan nak burn muscle, nak build up muscle, tak. Kita nak hanya burn kalori saja. Okay? Kita nak burn kalori saja. Right. Yang kedua adalah how many time per week should I work out? Definitely ini saya sarankan in alternate day. Isnin workout, Rabu workout, Jumaat workout, Sabtu Ahad rest and then back. Okay? Which is kita boleh exercise 3 kali seminggu. Cantik, sangat-sangat cantik. Kalau dapat maintain 3 hari seminggu, sangat-sangat cantik. Okay? Alright. And then how long should I work out? Basically tak perlu lama, saya kata dengan tadi kan, you boleh spend masa before you berbuka puasa lebih kurang 15 minutes to 20 minutes. Okay? Tak ada masalah. Even 10 minutes pun tak ada masalah. Yang penting
just work out. Just buat apa sahaja yang berkaitan dengan physical activity. Just buat sahaja. Okay? Dan how intense should my workout be, right? Again, okay, masa Ramadan ini, fasting ini bukan something kita nak belajar benda-benda yang baru. Tak. Okay? Bukan something kita nak test benda-benda yang baru. Okay? Buat benda-benda yang sangat-sangat high intensity, right? Yang menyebabkan you berpeluh, you punya heart rate you sangat-sangat tinggi. Tak. Okay? Kita biasanya buat benda yang sangat-sangat basic dan sangat light punya exercise. Okay? Okay, contohnya you boleh buat squat, contohnya you boleh buat sit up, right? Okay, contohnya you boleh buat star jump, right? You buat star jump 20 kali and then you rest for 1 minute and then buat balik macam tu, right? Ataupun you boleh buat lunges, right? Ataupun you just lari setempat. Anything yang berkaitan dengan physical activity yang tidak meningkatkan heart rate you sangat tinggi. Okay, so kita nak heart rate you sangat-sangat tinggi, right? So boleh workout, tapi make sure jangan buat exercise yang sangat-sangat high intensity lah. Okay? Kita kena tengok benda macam ni. Okay? Dan somehow it's very dangerous for you because of you sekarang ni tengah kita boleh katakan you dehydrate sekarang ni. Okay? Kita tak nak you berpeluh dan sangat-sangat bahaya untuk badan you nanti. Okay? When is the best time to work out? Usually kita boleh katakan workout yang terbaik adalah selepas fasting. Bila kita buka kita punya puasa. Okay? Tetapi basically malam kita tak nak kacau because malam tu lagi fasa di mana kita nak fokus pada kita punya ibadah kita, right? Okay? Saya sarankan buat workout ni sebelum you break your fast actually. Sebelum buka puasa. Okay? Buat actually. Okay? Maknanya sementara tunggu azan dalam 20 minit sebelum tunggu azan, because kita tahu dalam masa 20 minit sebelum azan tu adalah fasa di mana sangat sukar untuk kita. Kita asyik tengok jam saja. Why not kita buat benda yang bermanfaat untuk diri kita? Okay? Exercise. Okay? Sangat-sangat bagus untuk kita actually, okay? Rather than kita menunggu untuk buka puasa. Okay? Alright. Next is what type of exercise should I do? Okay, ini saya kata banyak kali juga is what exercise yang terbaik during fasting adalah weight training actually. Okay, weight training because bila kita buat weight training, okay, contohnya squat, okay, body weight training, okay, squat. Kita bila buat contoh after 10 reps, kita akan rest. Bila kita buat exercise, heart rate kita akan meningkat. So bila kita rest, heart rate kita akan back to normal balik. So ini sangat bagus sebenarnya. Because kita tak nak buat exercise yang mana heart rate menjadi sangat tinggi. Tak nak. Bila heart rate you sangat tinggi, dan itu menggambarkan exercise you menjadi moderate ataupun high intensity. Okay? Yang mana you akan letakkan pressure pada jantung. Kita tak nak macam tu. That's why weight training is very, very important. Dan juga you boleh buat yang mana you boleh control heart rate you actually. That, okay? And still burn calorie. Itu yang sangat penting. Okay? So, saya sarankan buat weight training ataupun kalau you tak boleh nak buat weight training ataupun you tak tahu apa jenis exercise yang perlu dibuat, you just buat benda yang simple, okay? Kalau you ada stationary bike dekat rumah, you boleh cycling ataupun kalau boleh you just melompat saja ataupun you buat squat, okay? Buat squat, right? Semua exercise ni ataupun star jump, okay? You boleh buat dekat rumah lah. Tapi make sure jangan buat dalam keadaan yang berterusan. You buat dalam masa 20 saat and then you rest for 1 minute and then 20 second and rest for 1 minute. Dia nak how you akan sentiasa rendah. Itu penting. Right. And then be conscious of what you eat. Again, ini macam yang saya kata banyak kali tadi, right, kan? Bila kita buka puasa, make sure kena conscious, kena concern dengan apa yang kita makan lah. Okay? Less carbo dan juga no sweet drink. Please saya kata dengan you. Okay? Itu. Dan kalau boleh, try ambil protein dengan lebih sedikit. Okay? Ambil protein dengan lebih sedikit. Tak ada masalah. Right? And number 8 is water, water and water. Ini sangat-sangat penting lah, okay? Water, okay? Saya ulang balik, bukan sweet tetapi plain water saja. Okay? Dan make sure you kena minum satu hari 3 liter ataupun kita boleh katakan 25 kilo per 1 liter. Right? Which is kalau berat badan you 1 liter untuk 25 kilo berat badan you lah. Okay? Kalau berat badan you 75 kilo, which is you kena minum at least 3 liter. At least, right? Okay? Lebih pun tak masalah, right? Okay. Okay, dan be prepared, right? So before you nak buat all this kind of things, basically you kena prepare diri lah mentally dan juga physically, kan? Yang mana you mesti kena nak azam, yang mana saya perlu berubah. Okay, by the end of this Ramadan, saya nakkan perubahan yang sangat-sangat drastic untuk badan saya. Which is saya nakkan perubahan dari segi saya punya body weight, saya perlu ada perubahan, right? Dan juga gaya hidup saya, pemakanan saya perlu ada perubahan, right? Dari mana benda ini saya nak jadikan satu habit selepas Ramadan nanti. Bukan Ramadan sahaja. After Ramadan, benda ini akan berlaku secara berterusan. Bukan stop pada Ramadan sahaja. Okay? So, the last one, ini adalah satu extra untuk ladies. Just for the ladies, right? Because of you ada extra
di mana during fasting month, di mana you ada masa untuk break. Am I right? Okay. So bila masa break tu adalah digunakan bukan untuk makan macam-macam. You boleh buat exercise yang sebaik yang mungkin lah. Right? Okay. So no harm actually. You boleh buat exercise during those days. You boleh buat exercise yang berkaitan dengan anything. Right? Okay. So jangan basihkan waktu you untuk okay, saya ada 7 hari off, so saya nak makan apa-apa saja. No, bukan macam tu. Ini fasa di mana you boleh control diri you lah. Okay. Okay, jaga makan, at the same time you boleh buat exercise yang lebih berintensiti tinggi lah, medium ataupun high intensity. Tak ada masalah untuk diri you. Okay. Right. Before that, saya nak share something. Apa exercise yang you boleh buat masa Ramadan? Okay, ini contoh exercise yang alright. Volume. Nak slowkan volume. Nak slowkan volume. Apa nama video? Boleh. Okay. Okay, sekali lagi. Betul saya. Masuk boleh. Okay, itu adalah contoh exercise yang mana you all boleh buat di rumah nanti. Right, okay, simple exercise, right? Tapi sangat-sangat berkesan, right? Dan again, kita boleh cuba perhatikan image ni, okay? So, okay, kita pilih apa yang kita nak sebenarnya, right? Okay, whether kita nak change kita punya lifestyle kita ataupun kita nak go for the pills ataupun surgery, okay? Kita pilih sendiri, right? Okay. Dan last sekali, before kita habis, saya punya sharing lagi. Dan ini sangat-sangat penting, okay? Okay? Health is like money. We never have a true idea of its value until we lost it. Okay? So, kita akan tahu makna kesihatan tu apabila kita dapat sakit. Okay? Masa tu kita tahu nikmat kesihatan tu macam mana. Okay? That's why before adanya masalah-masalah macam ni, right? So, kita kena beware lah dan kita perlu jaga sebaik yang mungkin, okay? So that's why kesihatan ni adalah satu anugerah dan kita kena jaga sebaik mungkin, okay? Sampai bila-bila, right? Okay? I think itu saja saya punya sharing.
Alright. Okay, I think itu saja, okay? Untuk saya sharing. Okay, alright. Maybe ada soalan daripada audience? Okay, kita ada masa lagi. Ada apa soalan berkaitan dengan diet, berkaitan dengan kesihatan, exercise, anything? So saya kira tak ada soalan ya. Okay, maybe kalau ada soalan, maybe personally boleh jumpa saya lepas ni. Alright, okay. Okay, saya duduk dekat bilik pengajar 1. So apa-apa soalan berkaitan dengan kesihatan, anything boleh jumpa saya. Okay. Okay, alright, itu saja. Alright, terima kasih. Okay, itu saja. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay. Alright. Terima kasih diucapkan kepada tuan penceramah kita, Encik Hermizan. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, link kehadiran akan diletakkan di ruangan chatbot oleh AJK kita. So pastikan tuan-tuan dan puan-puan untuk mengisi borang kehadiran dan sijil penyertaan program pada petang ini akan dihantar melalui email tuan-tuan dan puan-puan. So bagi pihak penganjur, kami memohon maaf jika ada hiccup technical problem pada awal, pertengahan dan akhir tadi. So bagi pihak penganjur kami mohon maaf atas kesilapan yang berlaku, dan juga bagi yang tidak berkesempatan menonton sesi ini, tuan-tuan dan puan-puan bolehlah menonton semula di channel YouTube CPE Official IIK Camp Sungai Buloh yang akan kita kongsikan melalui grup WhatsApp. Okey, di berbagai chat ada rakan-rakan yang telah berkongsi borang link borang kehadiran, dan pastikan nama yang betul dan sijil akan dihantar mengikut email tuan-tuan dan puan-puan. So saya rasa itu saja untuk siri pada kali ini. Jumpa lagi pada siri akan datang. Tuan-tuan dan puan-puan sentiasa alert, sentiasa ingat hari Rabu, ingat CP. So saya akhiri sesi pada petang ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi.